키르기스탄 비시켓 복음교회 아르켄 목사님이십니다. Это пастор Аркен из церкви Богом Благая Весть в Кыргызстане. 오늘 전할 제목이 내가 그리스도의 복음을 부끄러워하지 아니하노니. И тема, на которую сегодня будет пастор передавать слово, называется «Не постыжусь благовествования Христова». 말씀에 은혜 받으시고요. Желаю вам получить благодать в слове. 또 전도와 선교가 다시 한번 또 확인되어지고 회복되기를 바랍니다. И желаю вам еще раз заново восстановить все свои мышления о проповедовании и миссионерстве. 우리 목사님 오실 때 또 감사한 뜻으로 또 우리 환영의 박수를 합시다. Давайте громкими аплодисментами поприветствуем пастора Аркена. Иисус есть Христос. 예수는 그리스도십니다. Он разрешитель всех наших проблем. 모든 문제 해결자이십니다. Я рад, что Бог меня благословил, что я мог поделиться своей благодатью Христова с вами. 그리스도의 은혜를 여러분들과 나눌 수 있음을 너무 감사드립니다. И Бог меня сюда привез. 그리고 하나님께서 여기까지 인도해 주셔서 너무 Также я 감사합니다. благодарю за то, что вы тоже молились и молитесь за нашу церковь, за служение, тоже благодарение. 그리고 여러분들도 우리 교회와 우리 성도님들 위해서 기도해 주시니 너무나 감사합니다. Наша церковь также за вашу церковь молится, за Тисике молится, чтобы Бог осуществил евангелизацию и русскоговорящих, и всей Корее, и 230 стран, 5000 племен. 저희 교회도 우리 지식계들 위해서 기도하고 여러분들 위해서 기도하고 정말 237 5천 종족과 러시아권 그리고 모든 한국을 살릴 수 있도록 기도하고 있습니다. В нашей жизни одно только должно стать. 사실은 우리 인생에는 한 가지만 중요합니다. Наш указатель – это всемирная евангелизация. 저희 딱 한 가지 이종표가 있고요. 그거는 세계복음화입니다. Если мы только вложим это в сердце и пойдем по этому пути, Бог огромно нас использует. 그것만 마음에 담고 따라가기만 하면 하나님께서 모든 축복을 해주십니다. И поэтому я благодарю, что Бог нам это открыл, тайну Христа. 그래서 하나님께서 저희에게 그리스도의 비밀을 알게 해주셔서 너무나 감사합니다. Мы не простые люди. 우리는 그냥 사람들이 아니고요. Поэтому этот мир только в одном только нуждается – благой вести. 이 세상에 필요한 것은 오직 복음입니다. В этом году у нас ужесточили на нас, христиан, законы вышли, строгие законы вышли. 올해부터 우리나라 법이 그리스도인들 대해서는 법이 조금 Теперь нам 강화되었습니다. запрещено уже собираться в домах, восхвалять, возвещать. Могут сразу посадить. Уже закон вышел. 집에서 모아서 찬양하면 바로 감옥으로 들어갈 수 있는 법이 나왔습니다. И у наших братьев, там есть сестер, которые восхваляли, ну, с другой церкви, это тоже пастора знаю, их арестовали, 그리고 посадили их. 다른 교회 우리 형제 자매들은 이렇게 잡히게 됐고 지금 감옥에 있습니다. Ну, конечно, суд был, судились, но, конечно, отпустили, но это дали, выпустили, ну, штраф заплатили, большой заплатили. 지금은 풀리고 근데 그래도 그 벌금을 내고 나오게 됐습니다. Поэтому сейчас в Кыргызстане уже не стало так легко проповедовать, еще сложнее стало. 그래서 키르기스탄에는 이렇게 복음을 전하는 것이 더 힘들어졌고 조금 И сейчас в Кыргызстане запрещено регистрацию, а должно быть не меньше 500 человек, чтобы церковь открыть. 그리고 공식적으로 교회를 등록할 수 없게 된 상황이고요. 500명 이상이어야 등록을 할 수 있거든요. И поэтому сейчас я считаю это тоже благословение, потому что через это начали церкви объединяться. 그래도 이것도 축복이라고 생각하고요. 왜냐하면 이 법을 통하여 모든 교회들이 이제 하나가 되어 좀 이렇게 합성되기 시작했거든요. До приезда вот за неделю меня пригласили пресвитерианское движение, 30 церквей. Они собрались, меня пригласили. 그래서 여기 오기 일주일 전에 이렇게 우리 교회 협당이 저를 이렇게 초청하게 되었거든요. Они узнали и спросили, как ты проповедуешь? 그래서 물어봤어요. 어떻게 전도를 하고 있느냐. Они хорошо знают Библию. 엄청 그 성경책을 엄청 잘 알고 있고. Проповедование не получается. 근데 전도는 못 하게 됩니다. Потому что нет этой благой вести. 복음을 정확하게 모르니까. И вот я когда просвидетельствовал, 2 церкви мне сказали, а можно обучиться у вас? 그래서 증거를 하자마자 2가지 교회가 혹시 훈련을 받을 수 있는지 여쭤봤어요, 목사님한테. Я сказал, все хорошо. 알겠다고 했고. Даже пусть сейчас и закон ужесточается, а благовесть, она легкая.
независимо от закона, все равно благовесть будет получаться. 복음이 악화되어졌지만 정말 복음이 엄청 순하고 엄청 가벼우니까 정말 더 많이 퍼질 수 있다고 생각합니다. Сейчас же направление вышло, сейчас в министерском собрании, что Бог приготовил уже поворотный момент всемирной евангелизации. 세계 선교 축제 때 말씀이 나왔죠. 이제 준비된 하나님의 전환점이라고. Нам только что нужно надо? Открыть духовный взгляд 그래서 저희가 오직 영안을 열면 됩니다. и сосредоточиться на проповедовании. 그래서 집중해서 전도만 하면 됩니다. Я до вас приезда, я поехал в большой Кванжу. 여기 오기 전 부산에 오기 전에 광주에 갔다 왔거든요. Я языка не знаю корейского. 한국말을 모르고. Но я молился, Бог, сделай встречу, чтобы там проповедование ты осуществил. 근데 전도를 할 수 있도록 기도했는데 정말 하나님께서 그런 만남을 해주셨어요. Я попал в русскоговорящее место, 러시아 사람들이 집중적으로 몰리는 그곳에 있어가지고 и когда попал в это место, зашел купить воды. 그냥 물 한 병 사러 들어갔거든요. И заметил, там пришли два мусульманина. 그리고 무슬림 두 사람이 같이 이- 들어가 있었어요. Здесь тоже они начинают завоевывать уже. 근데 사실은 무슬림은 지금 한국도 지금 장악하고 있는 것 Не надо 같습니다. спать. 그래서 깨워 있어야 됩니다. И они про мясо спрашивали, халяльное такое, чистое есть? 그래서 가게에 들어가서 그 두 분이 물어봤어요. 혹시 고기는 돼지고기 함유되는 거 말고 깨끗한 소고기가 있냐고 물어봤어요. А я слушаю, и, конечно, мои уста не закрыть. Я начал проповедовать им. 그것을 듣고 정말 제가 참을 수 없고 바로 전도를 시작했습니다. Но они отказались, не захотели, слушали. Но продавщица начала слышать. 하지만 그 두 분들이 거부하고 거절했습니다. 하지만 반매원이 정말 귀를 기울이고 듣기 시작했습니다. Я привел к принятию, он уверовал в благую весть. 결국은 영접하고 복음도 믿게 됐습니다. И я когда принять привожу, я сразу пишу молитва покаяния, молитва за наполнение Духом Святым. Всегда пишу, даю. 그래서 어떤 분이 영접하면 제가 바로 기도문을 드리거든요. 정말 그 사죄의 기도문이랑 그 영적인 상태 그거 관련한 기도문을 드려요. Написал по WhatsApp, она дала телефон, и я передал. Но она говорит, а можно мне, моим родственникам, молитву покаяния отправить все? 그래서 카톡으로 일단 보내드렸는데 그분이 혹시 나의 친척들도 보낼 수 있냐고 물어봤어요. Чтобы они получили спасение. 정말 우리 친척들도 구원을 받을 수 있도록. И, я о чем хочу сказать? То, что Бог приготовил все. 제가 말씀드리고자 하는 말씀은 사실 하나님께서 이미 다 준비하셨습니다. Вот важно мы для Бога, важно я. 그래서 우리가 특별히 내가 하나님 앞에서 너무 중요합니다. Поэтому сегодня, почему это слово говорю, к римлянам Бог говорит, я не стыжусь благовествования Христова. Не надо нам стыдиться. 그래서 로마서 1장 16절에서 32절 말씀은 우리가 복음을 부끄러워하지 아니어야 합니다. Мы же огромно получили. Бытие 27 мы дыхание жизни имеем. 왜냐하면 우리 Дыхание триединого Бога имеем. 창세기 2장 7절에서는 저희가 성삼위 하나님이 생기를 얻었습니다. Мы же обрели образ Божий. 하나님의 형상을 받게 되었습니다. 창세기 1장 27절 말씀. У нас же уже все есть. 사실은 이미 다 얻었어요. И сейчас даже в Кыргызстане очень сильно происходит гонение. У меня есть сейчас, которая поступила в духовную семинар среднеазиатскую нашу, горницы, стоит в Алмате, поступила в духовную семинарию. 지금 키르기스탄에서도 엄청 핍박이 심하고요. 근데 우리 자매들 중에 한 분이 옆에 카자흐스탄에 큰 신학원이 있거든요. 중앙아시아 신학원에 들어가게 됐습니다. И у нее гонение было. 그래서 그분을 엄청 핍박하고 За то, что уверовали, у нее родители заставляли отречься от Христа. 그분의 부모님들이 직접 예수 그리스도를 거부하도록 이렇게 좀 핍박 많이 하셨어요. Но решение только Христос. 하지만 그 여자분이 오직 그리스도로 결론을 내렸습니다. Несмотря на такую ситуацию, она вызов только Христос. 어떤 상황이든지 그분이 오직 그리스도로 도전을 하셨습니다.
и говорит, пастор, я хочу поступить в семинарию, 그리고 저에게 말씀하셨어요. 저는 그 신학원에 들어가고 싶다고. посвятить жизнь проповедованию. 오직 전도에 나의 삶을 바치고 싶다고 얘기하셨어요. Потому что проповедано самое то, что желает наш Господь Иисус. 왜냐하면 주 예수 그리스도가 가장 원하시는 것은 전도입니다. Поэтому вот это мы даже не упускать. Это есть Бог приготовил поворотный момент в семейной евангелизации, что мы по этому пути пошли. 이것을 놓치시면 안 되고 이거는 하나님께서 이미 준비하신 전환점이라서 그 길로만 가면 됩니다. Поэтому, как говорится, направление ученик. Это мы ученики, 24 часа, только Христос. 그래서 지금 전 말씀의 방향은 24 제자이고요. 우리가 24의 제자입니다. Вот этот сатана, он никак не уйдет. 요한복음 8장 44절에는 사단이 절대 무너질 수는 없습니다. На местах, где еще я вижу, что сатана в церква вошел даже. 현장에서는 볼 수 있는 거는 정말 사단이 이제 교회까지 들어가게 된 거예요. Протестантские церква вошел. 특히 우리 기독교 교회까지. Люди еще не Христа слушают, а психологии слушают. 그리고 사람들은 그리스도의 말씀을 듣지 않고 철학을 듣게 됩니다. Пастора бессильные. 목사님은 힘이 없고 Философия вошла в церковь. 철학이 정말 교회에 깊이 들어가게 된 거예요. И Бог нас сейчас призывает на этот путь. 근데 하나님께서 지금 우리를 그 길로 예수님은 가도록 인도하십니다. Кто оживотворит? 왜냐하면 다른 살아날 수 있는 분이 없습니다. Светильник благословения Бог сейчас нам дает. 그리고 그 등불은 하나님께서 지금 우리에게 주시는 겁니다. И поэтому Бог призывает, чтобы не упускали это в поворотный момент, который Бог уже нам дал. 그래서 하나님께서 이미 준비하신 그 전환점을 놓치면 안 됩니다. Потому что этот сатана что принес сейчас? Он принес идолопоклонство. Исход 20 глава, говорится, он принес такое идолопоклонство, что люди этому верят. Это и есть исполинство. 사단이 가져온 것은 출애굽기 20장 45절 말씀 오직 우상 숭배밖에 없습니다. 정말 모든 사람들은 지금 그걸로 묻어지고 있습니다. В нашем Кыргызстане еще какое движение? Религия мусульман насколько движение проводит, и через это духовное направление еще больше пришла. Это педофилия пришла сейчас. 지금 우리나라에는 무슬림이 엄청 강화되어서 정말 이제 아이들 성폭행하는 일도 점점점 생기는 것 같습니다. И это все делает сатана. 근데 그거는 다 사단의 일이죠. И никакой силы невозможно освободиться. 근데 어떤 힘으로도 해방받을 수 없는 거예요. Просто я своими глазами это все вижу. 제가 직접 나의 눈으로 보게 된 И 거거든요. Бог нам призывает, чтобы наш духовный взгляд открылся на этот мир. 근데 하나님께서 이 세상을 정말 영안으로 보라고 지금 우리를 부르셨습니다. Мы не должны наполнить это суетой. 이 모든 혼란이 우리 마음속에 있지만 Печально, что мы, христиане, больше держим за плоское. 그리고 그리스도인들은 정말 이 육신적인 더 사랑하는 것을 엄청 비참합니다. Необходимо, что нужен? Только Христос. 하지만 우리에게 필요한 분은 오직 그리스도십니다. Необходимость. Он есть сила наша. 예수 그리스도는 필연적이시고 우리의 Он 힘이 наша 되십니다. платформа. 우리의 플랫폼이십니다. Без этой необходимости, тогда, я считаю, даже жить не нужно. 사실은 그리스도가 없으면 우리가 살아갈 이유가 없는 것 같습니다. Мой друг пастор в Таджикистане. 타지키스탄에 있는 나의 친구 목사님이 계시고요. Я там был миссионером в Таджикистане. 저도 타지키스탄에서 선교하러 갔다 온 적이 있습니다. Там еще сильнее исламская 근데 религия. 거기는 무슬림이 더 강화되고 있어요. И его зовут Ибрагим, Авраам. 이름이 아브라함이고요. И он в таком месте служил, где сильно ортодоксально мусульманство, сильно там было. 그래서 아브라함 목사님이 그 사역하시는 곳은 엄청 무슬림밖에 없는 지역이고요. И так узнали, что он христианин, там проповедь Евангелия. Они пришли к нему с оружием. 그래서 그 지역에는 이분이 복음을 전하시는 목사라고 알게 됐을 때는 총 들고 들어온 И 거예요. поставили автомат в голове, 그래서 총을 이렇게 머리에 대고 чтобы отречься от Христа. 예수 그리스도를 거부하라고 하셨어요. Представьте, это состояние какое, а? 그리고 그 아브라함 목사님의 상태를 좀 상상해 보세요. Конечно, оружие стоит, ты можешь здесь
такое состояние, конечно, страх приходит. 육신적인 몸을 가지고 있으니까 이렇게 총을 머리에 대면 무섭죠. И он думал, что он отречется. Они думали, что он отречется. 그래서 그 사람들은 이제 거부하겠다고 생각했는데 Но он сказал, одно сказал, вы можете меня сейчас убить. 목사님께서 한 가지만 얘기하셨어요. Если убьете, в Царство Небесное пойду. 지금 나를 죽어도 돼요. 바로 천국에 갈 거니까. И он сказал, на мне грех будет лежать, то, что я сейчас не передам вам благую весть. 근데 만약에 내가 천국에 가도 내가 죄 가지고 갈 Вот представьте, 거거든요. он так 왜냐하면 сказал. 너희들에게 복음을 못 전했으니까. И они все были удивлены, они шокированы были от этого. 그리고 이 모든 사람들은 너무 충격을 받아서 И вот тот, которого привел, он покаялся. 그리고 그것도 그들의 한 분은 일단 начальники, 영접하게 되었어요. главный. 제일 대장이 영접하게 됐거든요. Насколько благая весть сильная. 엄청 그 복음의 힘이 Когда меня 세고, окружили мусульмане, хотели побить меня, 저도 한번 무슬림 사람들이 저를 둘러싸고 좀 я одно 때리려고 только сказал, 했었거든요. 저는 Христос, помоги. 한 가지만 했어요. 그리스도 도와주세요. Бог дал силу проповедовать. 그래서 하나님께서 힘을 주시고 제가 전도할 수 있었어요. 그때. Бог явил славу Божию. 그리고 하나님의 영광이 드러났고. Насколько необходим Христос, потому что Он есть Бог неба и земли. 그래서 하나님께서 정말 하늘과 땅의 모든 권세를 가지고 계시니까 Насколько это нам сила наша. 우리의 오직 그분이 всемогущая 힘이 сила. 되고 정말 온전히 그분이 힘이 되십니다. 우리에게. Самое большое сокровище, которое мы имеем. 제일 중요한 보배이고 Все мы говорим за завет. Вот завет. Христос, это центр моей жизни должен стать. 항상 언약이라고 얘기하지만 이 언약은 예수 그리스도이시고 우리의 중심이 되어야 됩니다. Я вот говорю, смотрю в Корею, у вас свободно. 지금 Проблем нету. 한국에 와 보니까 너무 자유롭습니다. Свободно же проповедовать можно, свободно возвещать Евангелие. 정말 Никто вас 자유롭게 не 복음을 трогает. 전하고 아무도 너희를 건드리지 못하고 Поэтому комфорт иногда это плохо. 그래서 어떨 때는 이게 편안함이 정말 나쁜 것입니다. Надо ухватиться, потому что Бог хочет нас использовать. 정말 굳게 붙잡으시고 하나님께서 우리를 사용하시기를 원하십니다. Филиппийцам 2 говорит, это имя, которое преклоняется в небеса, земля, преисподняя. 빌리보서 2장 9절에서 11절 말씀 모든 무릎을 예수의 이름 앞에 꿇게 하신다고 말씀이 나옵니다. Как Ильнура говорит в форуме, я хочу проповедовать. 엘도라도 오늘 포럼 중에 얘기했어요. 저도 전도를 하고 싶다고. Поступайте в духовную семинарию. 그래서 바로 Станьте проповедующим русскоговорящим. 신학원을 들어가면 되지. 그러면 바로 전도자가 되어서 Потому что Бог ищет таких. 왜냐하면 하나님께서 정말 이런 사람들을 찾고 계십니다. Моя супруга, она была гадальщица. 원래 제 아내는 점치는 사람이었어요. И сильно сатана ее в плену держал. 그래서 완전 사탄에게 잡혀 있었죠. И через благую весть она получила исцеление. От этого сатаны полностью освободилась. 하지만 오직 복음으로 치유를 받았고 정말 해방되게 하셨어요. Когда она отреклась от гадания, сатана к ней пришел и сказал, если ты не возьмешь, она сына сделаешь, чтобы он гадал. 근데 점치기 이제 포기했을 때는 사단이 이제 와서 얘기했어요. 만약에 네가 계속 안 하면 너희 아들에게 일단 저주를 내린다고. Но как у него подруга была наша пресвитер церкви, Сана, 근데 그 우리 아내의 친구가 우리 교회 장로님이시거든요. и сатана атаковал ее, еще во сне сильно атаковал. 그리고 되게 꿈속에서는 봤어요. 사단이 되게 많이 공격하셨거든요. И Бог говорит, иди 공격했어요. пресвитеру. 그래서 네 그때는 바로 친구에게 갔고 И она пришла к пресвитеру, в 5 утра пришла домой к ней, прибежала. 새벽 5시에 바로 그냥 벌거벗고 갔어요. 새벽 그 говорит, 장로님 집 помоги мне, говорит. 도와달라고. И тогда пресвитер Сана и еще один пресвитер Хаят, они начали за нее сильно молиться. 장로님 두 분이 계속 неделю молились, 아내를 призывали 위해서 имя 많이 Христа. 기도하고 오직 예수 그리스도 이름을 부르시고 Что говорит, провозглашай имя Христа, провозглашай имя Христа. 그래서 아내에게 바로 예수 И 그리스도라는 이름 вот они неделю пребывали в молитве, 얘기하라고. провозглашать, тьма сокрушилась. 정말 일주일 동안 오직 베스 기도에 깊이 сокрушились. 들어갔고 정말 그때는 모든 흑암이 무너지게 된 거예요. Она моя супруга. 우리 아내예요. И она хорошо духовный мир знает. 그래서 영적인 세상을 엄청 잘 알고 계시거든요. Поэтому она
ведет духовную брань. 그래서 항상 영적인 싸움을 하고 계십니다. Поэтому только именем Иисуса Христа можно разрешить все эти проблемы. 그래서 오직 예수 그리스도 이름으로 이 문제를 해결할 수 있습니다. Потому что тьма, она реально существует, ее невозможно победить. 왜냐하면 흑암이 실제적으로 존재하고 이길 수는 없어요. Поэтому Библия конкретно говорит, что Иисус только Он Бог, который может разрешить все проблемы. 근데 성경책에는 분명히 나와 있어요. 오직 예수 그리스도가 그 모든 문제를 해결할 수 있습니다. Поэтому 24 часа, где мое внимание должно быть всегда? 그래서 나의 24시간 동안 나의 관심이 어디에 있는지 그게 중요합니다. Колоссянам 3 главе говорится, о земном не помышляйте, о горнем помышляйте, Бог говорит. 골로새서 3장에는 육신적인 것을 보지 말라고 영적인 것을 보라고 얘기하십니다. О горнем, о Христе. 오직 예수 Мы же 그리스도만. 24 часа живем, у нас сколько мыслей в день приходит. 24시간 동안 우리가 살아가면서 얼마나 많은 여러 가지 생각이 Как это может 생기죠. победить? 그러니까 어떻게 우리가 그 생각을 이길 수 있을까요? И мысли неверия могут прийти. 불신앙의 생각도 И 들어오고 раны, и обиды какие-то 어떤 상처와 прошлые. 과거의 상처들도 다 Немощь 머릿속에 может 있죠. придет. 무능도 오고요. Депрессия может прийти. 우울증. Ну, невозможно победить своими силами. 그거는 나의 힘으로 이길 수는 없죠. Я, приняв Христа, я освободился, в этом плену всего был. 근데 예수 그리스도를 영접하고 나서 이 모든 곳에 해방받게 되었습니다. Я всегда был подавлен сатаной, всегда был. 항상 사단에게서 Я 눌리고 боялся 있었어요. завтрашнего дня. 내일을 엄청 두려워하고 Я постоянно в мечеть, куда ходил, думал, там разреши свои проблемы, в религии своей. 그래서 무슬림 모스크에 다니면서 항상 거기에 나의 문제를 해결할 수 있다고 Но 생각했었어요. хуже было. 하지만 더 악화되었어요. Но через Христа это разрешилось. 하지만 오직 그리스도를 통해 이 모든 문제가 Поэтому 해결이 됐어요. Иисус есть Христос. 그래서 오직 예수는 그리스도십니다. 24 часа я могу все оставить, но Христос я буду 1000 раз говорить. 24 동안 내가 다 포기할 수 있고 근데 오직 그리스도만 얘기할 수 Это 있습니다. самая лучшая исповедь, это самая всемогущая сила. 마태복음 16장 16절 정말 오직 그리스도가 나의 힘이 되시고 Иисус есть Христос. 정말 전능하신 분이십니다. Разрешите 오직 всех моих 예수는 проблем. 그리스도시고 모든 문제 해결자이십니다. Поэтому не надо бежать за что-то плотским. Вот за это надо ухватиться. 그래서 어떤 세상 것도 따라가지 말고 오직 이 1 Иоанна 언약만 3:8 붙잡게 говорится, что он разрушил все дела дьявола. 붙잡기를 원합니다. 요한일서 3장 8절 모든 사단의 Сатана 일을 боится кого, думаете? 멸하셨죠. Христа боится. 사단은 오직 그리스도를 Он 무서워하죠. ничего не боится. 나머지 어떤 것도 무서워하지 그리스도. 않습니다. 오직 그리스도. Поэтому за Христа крепко мы должны держаться. 그래서 그리스도를 굳게 붙잡으시기를 Это 바랍니다. сатана делает, что люди жили в идолопоклонстве и обманывались. 사단은 그 우상 숭배로 통해 사람을 속이고 있죠. Потому что я смотрю, в нашем Кыргызстане сильный ислам развивается, и смотрю, результат, что происходит сейчас с потомками, агрессивные, 지금 키르기스탄에서 무슬림 종교가 엄청 활발해지고 있으니까 в наркоманию впадают. 내가 그 결과를 보고 있거든요. 정말 그 Тьма покрывает полностью. 마약에 빠지고 Нарушение полностью психики. 정말 화를 많이 내고 Но 이성을 잃는 정도로 только Христос, 하지만 царь царей, 우리에게는 который разрушил все дела дьявола. 오직 그리스도 왕이신 주 예수 그리스도만 Вот это и есть наша 있습니다. необходимость 24 часа. 이것은 우리에게 필연적으로 Пастор Югонцев 있어야 говорит, 됩니다. 24 часа ученик за эту необходимость. 24시간 동안 정말 여러분들은 24 제자 되기를 원합니다. Поэтому Римлянам 8:2 только Иисус Христос освобождает от греха, проклятия, наказания. 로마서 8장 2절 말씀에는 오직 그리스도 예수 안에 있는 생명의 성령의 법이 죄와 사망의 법에서 너를 해방하였음이니라. Сколько жертв приносил баранов в своей жизни? 제가 옛날에는 엄청 많이 양을 잡고 Но я 좀 приносил, 제사를 я хотел 바쳤거든요. освободиться. 왜냐하면 제가 정말 해방을 얻고 Сколько, 싶었어요. сколько священник призвал, чтобы они молились, и сколько денег отдавал, чтобы я получил прощение. 저 그 무슬림 목사를 많이 부르고 정말 돈도 많이 주고 좀 기도해달라 Но не было 했어요. ответа. 하지만 응답을 못 받았고요. Но когда благовестник пришел и сказал, Иисус есть Христос, раскрыл эту тайну, моя проблема разрешилась. 하지만 전도자가 한 분이 오셔가지고 이 사실을 저에게 얘기하셨을 때는 모든 문제를 해결하게 되었습니다. Святая кровь Иисуса. 정말 오직 그리스도의 보혈로 Другой нет у нас
крови, которая примирила, только Дар은- кровь Иисуса. 다른 어떤 것도 우리 하나님과 화해할 수 없습니다. Потому что закон Духа жизни во Христе Иисусе освободил от закона греха и смерти. 왜냐하면 오직 그리스도 예수 안에 있는 생명의 성령의 법이 죄와 사망의 법에서 너를 해방하였습니다. И только один единый путь. Иисус есть Христос. 그래서 길이 하나밖에 없습니다. 오직 예수는 그리스도십니다. 요한복음 14장 6절 말씀. Я всегда благодарю, вот, что я попал в нашу деноминацию. 항상 우리 다락방 속으로 들어오게 Я 돼서 родился 너무 в этой 감사합니다. деноминации. 왜냐하면 다시 거듭나게 되었습니다. Получил воспитание в этой деноминации. 모든 훈련도 여기서 받았고요. И направление получил деноминация очень правильное. 그리고 뭐 아주 올바른 방향을 잡게 되었거든요. И чем больше веду служение проповедования, я вижу, насколько Бог будет использовать нашу деноминацию. 그래서 사역을 할수록 더 보이거든요. 나의 미래가 하나님께서 얼마나 우리 다락방을 쓰실 건지 다 보입니다. Если взять Кыргызстан, вошло какое именно благовестие? Вошло движение Пятидесятник, точно Ингичо это движение. 우리 키르기스탄에 먼저 복음이 들어온 게 아니라 사실은 그 순복음 Сумбангам-Гидо, 교회가 да? 먼저 들어오게 Вот это. 됐거든요. Это движение. 그 흐름이 먼저 들어오게 된 거예요. Это Кыргызстан этим наполнен. 그래서 지금 우리 키르기스탄에는 이 모든 약간 영향을 거기서 받는 거거든요. И сейчас они бессильны, даже христиане бессильны. 그래서 결국에는 크리스천들은 다 힘을 얻게 된 거예요. И самое, что интересно, психика, нарушение 근데 пришло. 중요한 거는 정말 영적인 문제가 많이 들어오게 된 거예요. Нету уверен в вере у них даже. 정말 믿음의 어떤 확신도 없고 И вот они сейчас попали в такое движение нумерологии. Психология есть нумерология движения. 그래서 지금 모든 사람들은 그 숫자를 보는 그 있잖아요. 그 약간 점치는 거 그것을 많이 따라가고 있습니다. Вот сейчас что происходит в Кыргызстане. 이거는 정말 Я 결과입니다. потому что говорю христианам. 그래서 크리스천 사람들에게 И поэтому Иисус только путь, истина и жизнь. 내가 항상 얘기합니다. 오직 예수 그리스도는 길과 진리와 생명이십니다. Потому что Он сила ко спасению всякому верующему. Поэтому надо в Него только веровать. 오직 На Него полагаться. 그리스도로만 우리가 구원을 받을 수 있고 오직 그리스도를 붙잡고 정말 의지할 수 있습니다. А тем, кто принял веру во имя Его, и власть быть чадом Божьим. 그 요한일서 1장 12절 말씀 영접하는 왜 다 자, хорошо 곧 그 이름을 знаете? 믿는 자들에게 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨으니 여러분들은 잘 알고 계시죠? Вы все это хорошо знаете. 여러분들은 잘 알고 계시는 것 Но 같습니다. насколько стало это моей жизнью? 하지만 이것이 정말 삶에서 적용하고 계실까요? Насколько посвящает свою жизнь этому? Очень в этом важно. 얼마나 굳게 붙잡고 정말 올인하고 계실까요? Потому что Иисус Христос кто наш? Сила ко спасению всякому верующему. 왜냐하면 그 고린도전서 1장 1 Коринфянам 1 глава 18 стих. 고린도전서 1장 18절에는 십자가의 도가 멸망하는 자들에게는 미련한 것이요 구원은 받는 우리에게는 하나님의 능력이라고. Сила ко спасению. 정말 우리에게 능력이 되십니다. И сатана это боится. 그리고 그것을 사탄이 엄청 두려워하고 Он ничего, 있죠. ну, он боится, кто за Христа крепко держится. 어떤 사람을 두려워하지 않고 오직 그리스도를 붙잡는 사람들만 두려워하고 Я 있습니다. говорю, где вот живет Ильнура, я там первую церковь поставил. Бог мне через меня оставил там поместную церковь, где Ильнура жила. В Жалабаде, 600 километров от Бишкека. 사실 우리 수도에서 좀 많이 떨어져 있는 도시 원래 엘누라 고향이거든요. 거기서 제가 치교회를 세우고 И там тоже избивали. 거기서도 많이 좀 맞았습니다. Проповедовал, там религиозники избивали меня. 많이 전도를 하면서 많이 맞았습니다. Но все равно Бог там поставил церковь. Сейчас 하지만 там пастор 그래도 ведет служение. 하나님께서 거기를 치교회를 세우시고 지금 담당하는 목사님이 거기에 계십니다. И у него тоже родственники, если, я не знаю, знают, но если узнают, то большие гонения будут. 그리고 만약에 아마 친척들을 알게 되면 더 많이 핍박을 할 것 같아요. Поэтому Бог нам говорит, это необходимо, за это должны держаться. 그래서 우리에게는 이거는 필연적인 것이고 꼭 붙잡으셔야 됩니다. 내가 복음을 부끄러워하지 아니하노니
Когда выхожу на место, всегда волнуюсь. 항상 현장에 나갈 때는 좀 긴장합니다. Я не стыжусь благовествования Христова. Аминь. 하지만 나는 뭐 이제 복음을 나왔을 때 부끄러워하지 않아야 합니다. Это имя спасает. 이 이름만 구원을 줄 수 있고 Верующим дают силу побеждать. 믿는 사람들에게는 능력을 주시고 А неверующим оживотворяет. 불신자들을 살리고 Поэтому Бог нас призывает, чтобы мы не стыдились. 그래서 하나님께서 우리가 부끄러워하지 않도록 말씀하고 계십니다. Поэтому Римляне 10 глава говорит, всякий, кто призовет имя Господне, спасется. 로마서 10장 13절에는 누구든지 주의 이름을 부르는 자는 구원을 받으리라. И там я с Ремнантом встретился тоже в Кванджу. 광주에서도 우리 람넌트를 만나게 Они ходят в 되었고 церковь, там русскоговорящую. 러시아 교회 다니고 있고 Но нету благой вести. 하지만 복음을 모르죠. Бессильные. 무능하고. И когда благую весть услышали, они обрели силу духа. 그래서 복음을 알게 되어서 정말 영적인 힘을 얻게 되는 거예요. Я вот хочу связать вас, я постараюсь связать, чтобы кто там, что с вами тоже они общались. 그래서 그 광주에서 있는 사람들도 여기랑 좀 연결되었으면 좋겠어요. Иисус есть Христос, 예수는 поэтому 그리스도십니다. очень важно, Бог нас призывает, что мы не просто были поверхностно, а Бог призывает нас, Он приготовил поворотный момент евангелизации мира, призывать быть Его стражем. 그래서 하나님께서는 우리를 그냥 대충 부르시는 게 아니라 정말 그 전환점으로 들어가서 정말 바수꾼으로 우리를 부르셨습니다. Бог нас призывает. 이사야 62장 6절에서 8절 말씀. Нас 하나님께서 поставь 우리를 стражами. 망대로 세우시고 우리를 День и ночь 바수꾼으로 не переставать нам надо. 만드셨습니다. 주야로 쉬지 않고 День и ночь не переставать. И в слове, и в молитве, и в проповеди пребывать. Это наша жизнь. 정말 주야로 말씀, 기도, 전도 속에서 있어야 됩니다. 이거는 우리 인생입니다. Вот я задаю вопрос всегда, говорю, для чего я живу? Я себе задаю вопрос. 그래서 항상 나에게 질문을 하고 있거든요. 네, 왜 одно такого 살고 ходит. 있는지. Ради евангелизации. 오직 세계 복음화를 위해서. Ради, чтобы продвижение слова. 오직 말씀 운동을 위해서. Ради движения молитвы. 오직 기도 운동을 위해서. Ради движения проповедования. 전도 운동을 위해서. Но мне все говорят, ты все, я коммерсант бывший. Коммерсант, 저는 тоже 옛날에 коммерсант. 좀 사업을 비즈니스맨. 한 사람이거든요. И все, когда я услышал Бога, оставил это. 그래서 복음을 알고 나서 이 모든 것을 다 두고 И мне говорили, ты же все потерял, как ты жить будешь? 그리고 주변에 있는 모든 사람들은 저에게 이거 다 버리고 어떻게 살 거냐고. Ну, благовестие, как говорит апостол Павел, и могу и при изобилии жить, умею жить и в скудости. 하지만 사도 바울이 고백한 것처럼 정말 아무것도 없이도 살 수 있고. Конечно. 왜? Ну, я всегда знаю, есть одно самое сокровенное, что желает Иисус. 왜냐하면 하나님께서 제일 원하시는 것은 Он хочет, чтобы мы не упускали самое важное. 제일 중요한 것을 놓치지 않도록 Проводили движение молитвы, всегда проводили. 항상 우리가 기도 운동을 할 수 молитва, 있도록 которая движет 역사하시는 всем. 거예요. 왜냐하면 기도가 모든 것을 움직이게 하십니다. Моя молитва, одна молитва всегда выходит. Матвей 28, 18, 20. 그래서 항상 기도 속에는 오직 за это 마태복음 постоянно 28장 молюсь, 18절에서 непрестанно. 20절 말씀을 붙잡고 기도하고 있습니다. Я призываю, чтобы вы вложили это в сердце. 그래서 이 말씀이 정말 여러분 마음속에 담으셔야 될 것 같습니다. Поэтому вокруг вас не знать благую весть. 아니면 여러분 주변에는 이렇게 복음을 알 수는 없죠. Пообщайтесь с ним, они будут только проблемы вам говорить свои. 주변에 있는 사람들이랑 얘기하다 보면 오직 문제에 대해서 Им 얘기하죠. дать надо только ответ. 하지만 그분들에게 오직 답만 주시면 되죠. Я когда встречаю, я их слушаю. 그래서 사람을 만나게 되면 듣고 Они говорят только о проблемах. 그럼 문제만 얘기하시잖아요. 그런 Они не 분들은 говорят, что они счастливые. 내가 행복하다고 한 번도 못 들었어요. Они говорят всегда про личную жизнь, семейную жизнь, в бизнесе говорят о своих 항상 проблемах. 개인 문제, 어떤 사업 문제, 가정 문제만 얘기하는 거죠. А мы знаем ответ. 하지만 여러분들은 답을 알고 계실까요? Мы можем дать ответ. Аминь. 그 답을 줄 수 Поэтому 있으실까요? Бог нас призывает, чтобы мы это не упускали. 그래서 하나님께서를 이것을 우리가 놓치지 않도록 Мы 부르셨어요. же башня Христа. 왜냐하면 우리가 그리스도의 Мы 망대입니다. стражи Христа. 우리는 그리스도의 바수꾼이에요. Мы свет Иисуса Христа. 우리는 그리스도의 빛입니다. И поэтому Бог нам говорит, взывайте меня. Он дал нам ключи. 그래서 하나님께서
나에게 부르짖으라 얘기하셨어요. Вот этими 마태복음 ключами на 16장 24 часа пользоваться. 19절에서도 하나님께서는 우리에게 열쇠를 주셨고 그 열쇠를 사용하셔야죠. Мне говорят всегда, ну как мусульмане могут оживотвориться? 항상 나에게 질문을 해요. 어떻게 무슬림 사람들은 살릴 수 있을까? 할 수는 있어요. Меня Бог если изменил. 만약에 저를 하나님께서 이렇게 변하셨으면 하나님께는 불가능이 없습니다. Я противник Христа был, я в прошлый раз говорил. 저는 그리스도 대적한 자였어요. Я ненавидел Христа. 엄청 싫어하고 Еще называли, что Он Бог. Я вообще это был противником. 그리고 사람들은 그리스도가 하나님이라고 얘기하셨을 때는 엄청 싫어했거든요. Но когда мне благую издали совершенно, Бог дал мне это осознание. 하지만 하나님께서는 이 완전한 복음을 알게 해주셨을 때 Поэтому Бог говорит, вот это не упускать, движение молитвы. 모든 것을 깨닫게 되었습니다. 그래서 하나님께서는 이 기도의 운동을 놓치지 말라고 하십니다. Мы на ключи небесам царства Бог дал. 하나님께서는 우리 전국의 열쇠를 주셨기 때문에 Ну, сейчас проблема верующих не хотят уста открывать. 하지만 믿는 사람들은 정말 입을 열리지 못하고 Только о плоском думать. 항상 육신적인만 생각을 하고 있습니다. Мы должны думать то, что желает Иисус. 하지만 여러분들은 그리스도가 원하시는 것에 대해서 생각하셔야 сказал, 합니다. Взывайте меня, я сотрясу небо и землю. Взывайте, как уже велико и недоступно. 예레미야 33장에서 2절에서 3절 말씀 나 한때는 부르짖으라 얘기하십니다. Проблема в семье – это не проблема, это время благословения пришло. 문제는 문제가 아니라 지금은 축복된 시간입니다. Проблема с детьми – это тоже благословение. 아이들 문제가 아니라 오직 축복이에요. Иисус всемогущий. 왜냐하면 예수 그리스도는 전능이시고 Потому что я открываю, никто не закроет. 내가 열 때는 откровение 아무도 3, 닫을 수 없고 7. 계시록 3장 7절 말씀입니다. Я закрываю, никто не откроет. 만약에 내가 열면 닫을 사람이 없습니다. Я открываю, и никто не закроет. 만약에 내가 닫으면 아무도 열 수는 없죠. Насколько Бог дал огромное благословение. 그래서 하나님께서 얼마나 큰 축복을 주셨는지. Поэтому для нас Иордан – это не проблема. 그래서 사실은 요르단 강도 우리에게는 문제가 Как пастор 아니에요. Игорь сказал, вызов сделать только надо. 류 목사님도 도전을 하라고 하셨어요. Абсолютно невозможно сделать можно возможным. Абсолютно. 왜냐하면 불가능도 우리한테는 가능합니다. Нам только ухватиться за Христа. 오직 그리스도만 붙잡으시면 됩니다. Чтобы Христос был центр, хозяин всего. 정말 오직 그리스도가 모든 것의 주인이 되어야 합니다. Он же всем двигает. 모든 것을 움직이시고 Елисей только вышел и сказал, ослепи глаза ассирийскому войску. 엘리사도 이 모든 대적군들에게 정말 눈을 И 맞게 покончено. 해달라고 하셨을 때 Все было покончено. 모든 것이 다 끝냈어요. 그때는. И поэтому я когда захожу в Бишкек, я что делаю? Я в мечеть захожу, в большие мечети. 그래서 내가 비슈케크에 있을 때 그 Вовнутрь захожу. 무슬림 모스크의 안으로 Вот 들어가고 тихо, пусть спасение пишут там, евангелизируют. 그래서 그냥 앉아서 조용히 구원의 길을 쓰고 있습니다. И потихоньку начинаю проповедовать там. 그래서 점점점 이렇게 전도도 시작하고 있고요. Бог сейчас сохраняет, пока еще не было. Ну, аккуратно проповедуешь. чтобы- 지금까지는 하나님께서 지켜주셨고 Ну, если 지금까지는 не мы, 맞은 적이 кто тогда их 없습니다. оживотворит? 왜냐하면 내가 아니면 그럼 누구 그 사람을 살릴 수 있을까? А мне пастора говорят, которые собрали, а что ты не боишься? Тебя же убьют там. 근데 다른 목사님들을 저보고 안 무서워하냐고 죽일 수도 있잖아 이렇게 얘기하는데 Ну, убьют, Царство Небесное пойдут. 뭐 죽으면 죽으리 наградой. 천국에 가면 되니까 Не убьют, ученики будут вставать. 안 죽으면 정말 제자를 찾을 수 있고 В чем проблема? 어떤 문제가 있을까요? Заключение же есть, для чего мы живем теперь? 사실은 우리 인생의 결론이 있죠. 왜 우리가 살고 있는지. Христос. 오직 그리스도. Я задаю вопрос, когда приду к Иисусу, что я ему скажу? 그래서 내가 만약에 예수 그리스도 앞에 있으면 내가 어떤 말을 할 수 있을까? Миллиарды заработал. 뭐 어떤 엄청 부자가 됐을까? Я не говорю, что не надо финансов. 뭐 돈이 중요하다고 얘기하지는 않고요. Но приоритет это души спасенные. 하지만 우선순위는 우리가 살릴 수 있는 그 영혼, Это ученики, 제자. а остальное уже прилагается. 나머지는 사실은 하나님께서 항상 Вот это 재워주실 же 거예요. важно. 이것이 중요하죠.
Поэтому мы не должны ослабевать, опускать руки. 그래서- Бог нам дает завет. 연약하시면 안 되고 손을 놓치시면 안 되고 하나님께서는 항상 언약을 주십니다. И поэтому Бог говорит, как осуществить? Через молитву. 근데 하나님께서 어떻게 성취하시면 되냐고 얘기하시는데 그것은 오직 기도로 가능합니다. И, конечно, Он движет через Слово все. 모든 것을 말씀으로 움직이시고 Он наш Творец, который всем двигает через Слово. 왜냐하면 하나님께서는 창조주 сотворил. 하나님이시고 모든 것을 말씀으로 창조하셨죠. 창세기 1장 1절 2절 말씀. И Словом закончит все это. 그리고 사실은 모든 끝도 말씀으로 하실 거예요. Поэтому Он говорит в Слове Божьем, что Он есть Слово, которое пришел во плоти. 그래서 요한복음 1장 14절에는 그 말씀은 곧 하나님이시다라고 적혀 있습니다. Поэтому день и ночь мы в Его Слово должны всегда пребывать. Иисуса Навина. 그래서 항상 주야로 그 말씀 속에서 거하셔야 Не 됩니다. отходить от Его Слова. 여호수아서 1장 7, 8절 7, 말씀. День и ночь. За 주야로 завет держаться. 오직 언약만 잡으시면 됩니다. В молитве пребывать. 기도로 들어가셔야 됩니다. Это самое важное. 이거는 제일 중요합니다. Другого нету пути. 다른 길은 없고요. Я еще раз свидетель. Даже в нашем Кыргызстане церква, которые ослабели, не могут проповедовать. Это беда сейчас. 저는 증인이에요. 왜냐하면 우리 키르기스탄에 있는 모든 교회는 무슬만 전도할 수 있는 завоевывают. 힘도 없고 정말 무슬림이 모든 것을 지금 장악하고 있습니다. И сейчас пришло время, благодарю Бога, что Бог начал открывать к ним двери. 그래도 지금 이 무슬만 쪽으로 문이 열리게 되었음을 정말 하나님께 감사를 드립니다. Один пастор мне сказал, а ты что, и по домам бегаешь, как иговисты, стучишься и проповедуешь? 어떤 목사님이 혹시 집에 이렇게 가서 두드리면서 뭐 복음을 전하냐고 물어왔어요. Я говорю, надо будет, я и так буду делать. 만약에 필요하면 내가 가서 직접 이렇게 전할 Вот 수 печально, 있습니다. печально с этим пастором. 하지만 이렇게 질문하는 목사님들은 정말 А он ослабел в Евангелии, 힘도 없고 протестантством, и начал сейчас учение православия принимать. 그래서 그 목사님이 아까 질문하셨던 목사님이 지금 정교회 쪽으로 들어가게 된 거예요. И что происходит? Сейчас его церковь забирает, там государство. 결국에는 지금 담당한 그 교회도 나라가 빼앗게 된 거예요. И сейчас у нас такая ситуация в нашей церкви, как наша земля была куплена, а оказалось, что она государственная земля. 그리고 지금 우리 복음교회도 사실은 그 땅이 원래 우리가 구매한 땅인데 결국에는 지금 원래 나라 땅이라고 지금 이렇게 얘기하고 Ну, мы 있거든요. молимся, потому что сейчас все забирает государство. 그래서 지금 나라가 뭐 언제든지 그 땅을 빼앗길 수도 있어요. Потому что конкретно я знаю, что здесь 3 двора, 왜냐하면 분명히 사단이 알고 있죠. 여기는 지금 셋들이 있다는 거. здесь ученики будут вставать. 여기는 제자들이 일어나는 것도. Бог сохранит церковь. 근데 하나님께서 우리 교회를 지키실 겁니다. Приходят, ну, взираем на кого? Только на Христа. 그 사람들 그 우리 국가 나라 사람들은 왔지만 우리는 오직 그리스도를 바라보고 Бог же 있습니다. сказал в слове, даже волосинка у него без его не упадет, разрешение. 말씀 속에서도 머리카락도 떨어지지 아니할 거라고 나와 있습니다. И как все воскрес сказал, вот это абсолютно невозможно, Бог сделает возможным. 그리고 주일 말씀도 불가능은 오직 가능으로 될 것입니다. Иисус есть Христос. 왜냐하면 오직 예수는 그리스도십니다. Поэтому не упускать это. Потому что 놓치시면 Бог 안 нам 되고 дал миссию. 하나님께서 우리에게 미션을 주셨죠. Есть миссия для нас всех Бог дал. 우리에게는 하나님께서 미션을 주셨습니다. Другого нет пути. 다른 길이 없고요. Я вас не учу, но это Бог нам говорит. 지금 제가 가르쳐 주는 것이 아니라 하나님께서 말씀하십니다. Он дал миссию идти возвещать Евангелие. Вот ради этого мы должны жить. Ради этого посвящать свою жизнь. 마태복음 28장 18절에서 20절 말씀 그것을 위해서 우리가 정말 인생을 바치고 살아야 됩니다. Научите все народы, крестя во имя Отца, Сына и Святого Духа. 오직 아버지와 아들과 성령의 이름으로 세례를 베풀고 모든 것을 가르치라 Вот 하셨어요. ради этого будем жить. Давайте в суету не будем подать, а идти по этому пути. 그래서 세상 혼란 속으로 들어가지 말고 오직 하나님께서 주시는 그 길로 따라가기를 원합니다. Бог сказал нам вести это служение, потому что людям нужно исцеление. 왜 우리가 그 길로 가야만 합니까? 왜냐하면 Исцеление. Марка 16 глава, 20 마가복음 16장 나 15절에서 20절 말씀 치유 운동이 일어나야 됩니다.
бесы, сатана через бес завоевал место действия. 사단이 귀신들이 지금 모든 현장을 잡고 있습니다. Колдовство, гадание, шаманизм, психология, философия, медитация. Это все не только у вас, и у нас всем это завоевано все. 정말 그 절약, 무속, 점치는 거 여기만 아니라 우리나라에서도 있어요. Исцелять их надо 그 사람들을 우리 치유해야죠. через Евангелие. 오직 복음으로. Возвещать благую весть. 복음 말씀을 전달하면서. Иисус есть Христос. 예수는 그리스도십니다. И поэтому давайте в этом мы не будем упускать. Потому что для этого нам дают силу. 그래서 그것을 놓치면 안 되고 Вот этой силой 그것을 Духа Святого 위해서 двигаться. 하나님께서는 우리에게 성령의 능력을 주시죠. 사도행전 아멘. 1장 8절. 아멘. Поэтому заключение, итог. 그래서 결론적으로는 Давайте, как первоапостольская церковь, будем двигаться. И всякий день, и в храме, и по домам не переставали учить и благовествовать об Иисусе Христе. 조대교회처럼 사도행전 5장 42절 말씀 정말 날마다 성전에 있든지 집에 있든지 그 운동 속에 들어갑시다. День и ночь говорить о Христе. 주야로 오직 그리스도에 대해서 얘기합시다. Только Христос может исцелить. 오직 그리스도만이 치유할 수 있습니다. Только Христос восстановить все может. 오직 그리스도가 모든 것을 회복할 수 있습니다. Только Христос дает благо всем. 오직 그리스도가 모든 복을 주십니다. И поэтому он нам сказал, 24 часа я ученик Христа. 그래서 우리는 24의 제자이고요. 25 часов места действия 25 Царство Христа 현장. будет строить. 정말 그 현장 속에는 하나님의 나라가 임하도록. Я буду ставить шедевр, церковь, который вечно будет. 그래서 영원의 작품은 그 교회가 나올 겁니다. Аминь. 아멘. Поэтому призываю с ним, чтобы мы не ослабевали. Бог нас призвал на великое дело. 그래서 힘 빠지지 마시고요. 하나님께서 우리를 정말 큰 일을 하기 위해서 부르셨습니다. И призываю вас, чтобы мы не ослабевали. Самого же в Евангелии. 그래서 힘 빠지지 마시고요. 복음석에서 힘 얻으시길 바랍니다. Великий Бог, Творец неба и земли, 창조하신 하나님, мы благодарим Тебя. 감사드립니다. Помоги нам не стыдиться благовествования Христова. 우리는 복음을 부끄러워하지 않게 하시고 Помоги нам полагать жизнь ради этого 정말 나의 인생이 모든 바칠 수 있도록 и 역사하여 быть 주옵소서. самоотверженными. 정말 모든 헌신할 수 있도록 역사하여 주시옵소서. Во имя Иисуса Христа молюсь. Аминь. 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. 아멘. 감사합니다. Спасибо. 우리가 힘내라고 위로를 해드려야 되는데 우리 보고 힘 빠지지 말랍니다. Мы должны пастора утешать, говорить вам, чтобы вы обретали силу, а он наоборот, получается, вас подбадривает. 우리가 만약에 진짜로 이래 그 키리스탄이나 인도나 핍박받는 그런 현장 보면요, 우리는 불평하면 안 돼요. И если вы действительно увидите вот эти места, где притесняют людей в Индии, в Кыргызстане, вы тогда, наверное, поймете, что вам проявлять ропот просто нельзя. 이 무슬림이 계속 전 세계를 지금 장악하고 있거든요. И действительно, мусульмане они сейчас завоевывают весь мир. 뭐 아르케 목사님 이제 그 개인 간증 들어보면요, 이제 하나님이 쓰시는 분이 맞아요. И послушав личные свидетельства пастора Аркена, я понимаю, что действительно его использует Бог. 총을 맞으면 죽어야 되는데 그 하나님 또 살리셔가지고 또. Вроде бы должен был погибнуть от всех этих перестрелок, но выжил. 이제 문제 사건을 만나면은 아, 이 사람이 진짜 복음이 아니냐, 이제 판가름에 놓습니다. 그죠? Но мы можем судить о человеке, если в нем благая весть только тогда, когда он сталкивается с проблемами. 아마 우리가 예수는 그리스도 이 말하는 거다고 목사님이 예수가 그러셨다. 약간 다른 차원이지 않겠는가? И мне кажется, когда мы исповедуем Иисуса Христа, и когда пастор исповедует то, что Иисус является Христом, мне кажется, это немного разные уровни. 우리는 예수 믿다고 아무 핍박 없어요. Потому что даже если мы исповедуемся, что Иисус является Христом, никто 목사님 нас 현장에 из-за 예수 этого не 그리스도 막 притесняет. 죽어요, 그죠? А если пастор будет так исповедовать, его могут и побить, и убить. 참 우리가 감사하는 가운데 신앙생활을 참 제대로 해야 될 것 같습니다. И поэтому с благодарением мы должны, наверное, правильно восстановить свою жизнь веры. 인도 성경책에는 그리스도라는 단어가 없대요. В Библии в Индии нету слова 번역을 Христос. 하는데 제대로 못한 거지. То есть, иными словами, нормально не перевели Библию. 우리는 받은 복이 참 И 많습니다. поэтому вы должны задуматься, насколько большие благословения вы обрели. 그죠? 너무 복이 많아가지고 또 자칫 한번 나태해질 수 있어. Настолько, наверное, у вас много вот этой благодати, что вы можете вот так, ну, как бы обманываться.
저도 오늘 이렇게 목사님 메시지를 들으면서 참 그래 참 감사하다. 자칫하면은 목회자의 타성 자칫하면은 큰일 나겠다. И вот слушая тоже проповедь пастора Аркена, я понял, что вот насколько важен именно пастор. 주는 사례 꼬박꼬박 받아가면서 뭐 대강대강하고 그까이 거 큰일 납니다. 그죠? Если мы будем вот так вести, знаете, поверхностно эту жизнь веры, то произойдет беда. 이 시간에 특별히 우리 목사님과 교회를 놓고 합심을 한번 기도했으면 좋을 것 같습니다. Давайте все вместе помолимся за пастора и за его церковь. 기릿한 시대의 산이나 파수꾼의 축복을 우리 목사님 누리게 하옵시고 Чтобы действительно появлялись такие стражи, которые вы могли наслаждаться благой вестью. 어떤 정치 허감 세력도 비쉽게 본교회를 넘어뜨리지 못하는 축복 누리도록 Чтобы они наслаждались благословением, чтобы никакая сила, никакая власть Кыргызстана не смогла сокрушить их церковь. 어려운 가운데 제자 일어나게 하시고 Чтобы во всех трудностях поднимались только ученики. 내 피림 질병 치유할 수 있는 교회가 되게 하시고 Чтобы эта церковь стала церковью, которая сможет исцелять исполины. 진짜 복음 누리는 우리 아르케 목사님과 교회가 되도록 Чтобы действительно пастор и церковь стали такими, которые наслаждаются благой вестью. 우리 합심을 한번 2, 3분간 합심으로 진짜 기도하기를 원합니다. Давайте все вместе помолимся. 살아